No ndi Nyasa Voice Box ndipo timanena pano kunena kuti amalawi chonde tikamakambirana nkhani za ndale tisamazitengere zinthuzi pa mgongo. Ufulu olankhula tili nawo komatu ufuluwo umakhala ndi malire. Tikalankhulitsa nthawi zambiri tidzapezeka kuti tili m'mavuto, tapezeka tili mchitokosi cha apolisi titapalamula milandu yosiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi. Lero tafuna tibweretseni nkhani imene ikuchokera ku likulu la apolisi mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko zikumveka kuti apolisi amanga anthu 4 omwe akuwaganizira kuti amakonza zofuna kuwotcha misika mu mzinda wa Lilongwe ndi cholinga chokuti asokoneze zisankho za pa 16 September 2025. Apolisi akuti amanga anthu 4 omwe akuwaganizira kuti amakonza chiwembu chofuna kuwotcha misika ya Mtandire, Mchesi, Chinsapo ndi Mtsiriza mu mzinda wa Lilongwe, komanso amafuna kuti achinge msewu ndi cholinga chokuti zinthu za zisankho materials azisankho asadutse pa roadblock ya Chingeni m'boma la Balaka. Anthu amenewa akuti amafuna kupanga zimenezi ndi cholinga chokuti mukatanena kale kusokoneza zisankho za pa 16 September 2025. Anthu amenewa ndi a Geoffrey Kamanyengo, a Fanwick Kerodi, a Opire Mkulumba ndi a Ladwell ndi Gomega omwe amangidwa m'mizinda ya Lilongwe komanso Blantyre. Anthu amenewa amangidwa lachinayi pa 11 September 2025. Pakali pano akuti apolisi adakasakabe anthu ena amene akukhudzidwa pa nkhani imeneyi chifukwa kuti anthu amenewa zikumveka kuti apalamula mulandu ofuna kukonza chiwembu zimene zizolakwira malamulo a dziko lino section 404 ya Malawi Penal Code. Pa Chingerezi akunena kuti conspiracy to commit a felony which is contrary to section 404 of the Penal Code. Apolisi akuti ali ndi umboni wamphamvu komanso ogwirika kuti anthu amenewa anali mgulu lina la WhatsApp mene amakambirana mapulani a chiwembu chimenechi, amasonkhetsanso ndalama komanso amakopa anthu ena kuti awajoine kuti zimenezi zitheke. Ndi apolisi akufuna kuwatsimikizira Malawi kuti chonde tikhale atcheru ndikuonetsetsa kuti munthu wina aliyense amene afuna kukonza chiwembu apezeke komanso agwidwe ndi cholinga kuti zimenezi zisatheke. Chikali chimene chitu asenera ndi Bambo Peter Kalaya omwe amalankhulira apolisi dziko lino lathu la Malawi. Ndi chonde Malawi tiyeni zinthu za ndale tisamazitengere pa mgongo. Tikamalankhula tiyeni tizilankhula molemekeza malamulo a dziko lino la Malawi. Timanena mobwerezabwereza dziko la Malawi ndi dziko limene limayendetsedwa ndi malamulo, ndipo iweyo ukapalamula apolisi ndithu adzakutengani. Ndipo akakutengani nkhani yake simakhala ya ndale, imakhala kuti inuyo mwapalamula malamulo a dziko lino ndipo mupita pa khoti ndipo khoti likakugamulani kuti kupezeni ngati ndinolakwa kapena osalakwa. Nkhani ndimeneyo timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.